see raamat, mida ma siis nüüd olen kokku pannud, kannab nime Ükskord Tartus. Nii nagu ka näituse projekt hakkab kandma sama nime ja ta siis koosneb 15 loost, lühilood, niisugused mõnelauselised. Iga lugu on konkreetne tõesti sündinud seik minu ja Tartu omavahelisest nii-öelda asjaajamisest või suhtest. Alates siis päris minu elu algaastatest kuni tänase päevani välja. Plus nendele lugudele siis on selles raamatus 15-16 midagi niimoodi joonistust. Sellest sarjast, mida ma siin olen 2 kuu jooksul teinud, need ei lähe oma vahel, nad ei ole nagu nii-öelda, need ei illustreeri neid lugusid, vaid on lihtsalt loovad konteksti. Need joonistused, mis ma siin teinud olen, need on kokku mingi pealt 50 ja praeguseks ja nüüd ma olen selle projekti nagu enam vähem tunnen, et on nagu tiir peale saanud. Et kui ma tulin siia Tartusse, siis ma kuidagi leidsin sellise hea mõtte enda jaoks, et ma püüan kaardistada seda Tartut kuidagi läbi selle tunnetuse, mis mul Tartu suhtes on. Kuidagi raske on teda sõnadesse panna, aga siis ma otsisin niisuguseid spetsiifilisi kohti või moodsas keeles mitte kohti, kuidas kellelegi meeldib. Mis ei ole niisugused tavalised, vaid mis pigem tekitavad minus seda ära tundmist, et jah, et see ongi see, mis minu jaoks see Tartu kuidagi on või kuidas see Tartu minu jaoks lõhnab. Et selleks ma kõndsin muidugi päris lugematu hulk kilometreid mööda linna maha ja otsisin sellised kohti ja see oli päris huvitav niisugune. Õppisin linna tundma ja ühtlasi olin ka produktiivne. Ma jah, lähtusin oma selle seeria puhul just sellest tundest, mis mul Tartu suhtes on siiamaale nagu olnud ja mis valitses sel hetkel, kui ma siia tulin. Aga praegu jah, see 2 kuud siin Tartus on minu jaoks ikkagi asjad täitsa ära nihutanud paigast, et see linn on kuidagi teist nägu läinud ja kui ma praegu peaksin alustama seda sama projekti, siis ma absoluutselt ei oleks võimeline niimoodi tegema. Et see, võibolla kõrvalt vaataja või näituse külastaja või raamatu vaataja ei saa üldse aru, millest ma räägin, aga see on nagu väga siike sisemine kaemuslik pigem, mis ma praegu räägin. Ja. Mul oli endal huvi ja me leppisime ka algselt nagu mingil määral selle raamistiku kokku, et ma teen projekti siin, mis omamoodi suhestub ka selle Tartuga, et mis on muidu siia Tartu tuled, kui sa räägid aia august ja ise istud nagu aia otsas. Et ma tahtsin kuidagi Tartuga mingisugust kontakti saada ja samamoodi, et ma ei hakanud seda nagu fantaasiaabil looma kuidagi, et ma mõtlen mingisuguse asja välja või ma nüüd lähen praegu ja õpin Tartut tundma, sest et mul oli juba Tartu kohta nii palju materjali enda sees juba piisavalt olemas, et seda kasutada. Ühtlasi ma sain nagu enda lõõrid kuidagi puhtaks. Sest kunst on teraapiline asi minu jaoks eelkõige ja kõik need projektid on ikkagi olulised ise endale, et saaks nagu, see on nagu korstnapühki ja käib sul kodus ja siis laseb nagu tahma välja ja siis saab jälle kütta. Vana tuleb eest ära saada.